Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, apa kabar sahabat mainan anak? Semoga kalian semua selalu dalam keadaan sehat dan berbahagia ya. Amin. Oke, bertemu lagi di channel YouTube kami, yaitu masih tentang seputar permainan anak. Dan untuk kali ini sudah bisa kita lihat ya sahabat. Di sini ada beberapa mobil-mobilan yang sudah terparkir dengan rapi. Nah, ini dia. Dan juga di tengah-tengah ada pohon. Nah, kira-kira kita mau bermain seperti apa ya? Oke, sebelum kita lanjut, kita membaca doa terlebih dahulu ya, dengan membaca Bismillahirrahmanirrahim. Kalau gitu langsung saja. Jadi, mobil-mobilan di sini akan memutari pohon di tengah-tengah ini. Kira-kira berhasil nggak ya? Atau justru ada yang menabrak? Langsung saja kita lihat. Yang pertama ada mobil balap. Ini dia mobil balap berwarna biru, bertuliskan angka 69. Coba kita lihat. Berhasil tidak ya? Putar. Wah, ternyata berhasil. Oke, kalau berhasil langsung saja ke sini untuk parkir. Nah, kita ambil lagi. Sekarang giliran mobil berwarna putih. Langsung saja. Pam pam. Wah, ternyata menabrak. Belum berhasil. Oke. Kita ulangi. Kali ini harus berhasil ya. Oke, berhasil. Nah, langsung saja ke sini. Kita coba lihat lagi. Sekarang kita ambil bus Tayo. Ini dia. Ada bus Tayo berwarna merah. Mulai memutari pohon. Wah, ternyata berhasil, hebat sekali. Oke, di sini sudah ada 3 ya yang berhasil. Oke, kita ambil lagi. Sekarang kita ambil yang mana ya? Ini dia. Ada mobil balap juga, berwarna putih, bertuliskan angka 78. Oke, harusnya bisa sih ya mobil balap. Oke, kita coba lihat. Pem pem. Putar. Berputar lagi. Wah, berhasil ternyata. Hebat juga ya. Ini dia, kita taruh di sini. Oke, sekarang kita ambil yang mana ya? Ini dia. Kita coba yang mobil monster berwarna hijau. Bersiap-siap mengelilingi pohon. Melaju. Belok, pem-pem. Hati-hati. Wah, ternyata berhasil juga. Oke, langsung saja ke sini. Nah, itu dia. Sekarang kita ambil lagi yang mana ya? Ini dia. Sekarang ada mobil berwarna abu-abu. Nah, ini dia. Memutari. Dan berhasil. Oke, menuju ke sini. Sampai deh. Sekarang coba kita ambil yang besar ini ya. Ini truk besar.
Ini adalah truk konstruksi. Coba akan memutari pohon. Pem pem. Hati-hati truknya. Jangan sampai menabrak. Wah, ternyata berhasil truknya. Keren sekali. Kita taruh di sini. Dan ini adalah beberapa mobil-mobilan yang berhasil memutari pohon. Kalau begitu, kita bermainnya sampai di sini dulu ya, sahabat mainan anak. Jangan lupa untuk like, komen, dan subscribe pada channel YouTube kami. Terima kasih, sampai jumpa di video-video sebelum berikutnya ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.